Lorsque vous utilisez la fonction query, celle-ci renvoie automatiquement les en-têtes de colonnes de votre source, de votre tableau de données. Si vous voulez changer le libellé de ces colonnes, vous utiliserez l'instruction label dans votre fonction query. Regardons quelques exemples d'utilisation. Regardez ce premier tableau. J'ai demandé ici d'effectuer un select de ma source de données en limitant aux 6 premières lignes et j'ai décidé de renommer la colonne B. J'avais mis un select étoile, donc je récupère toutes les colonnes de ma source et avec le label B, j'ai décidé derrière de renommer la colonne B prénom et nom en majuscule. Et vous voyez que automatiquement, il a renommé la colonne prénom, nom comme je l'ai demandé, alors que dans ma source, normalement, c'est employé en en-tête de colonne que j'ai. Donc voilà tout simplement l'intérêt de cette commande label. Alors c'est vrai que quand on utilise un regroupement et notamment qu'on calcule des mesures d'agrégat, souvent les intitulés de colonne ne sont pas très sympas puisqu'il va rajouter le sum, le AVG avant l'en-tête de colonne. Donc c'est là où on pourrait de façon très intéressante utiliser cette instruction label. Regardez ici, je sélectionne la colonne D, je fais la moyenne du salaire, j'effectue un groupe by, un regroupement sur la colonne D qui correspond aux catégories, et ensuite j'utilise le label pour renommer les colonnes. Je renomme la colonne D catégorie de personnel, et je renomme la colonne qui s'appellera AVG de F, salaire annuel moyen. Donc je n'aurai plus le libellé automatique généré par query, mais j'aurai bien salaire annuel moyen pour la moyenne du salaire. Voilà comment, très simplement, j'ai réussi à renommer les colonnes de mon tableau. C'est très simple à utiliser. Label permet de changer les en-têtes de colonnes des tableaux qui sont récupérés avec la fonction query.